admission khlaio ani cheraino. Nongni school o pori tongphuru sir, bo bwtwi tongmani chwrai? Bo hinkhe to chwrai belai kheno kaham. Kha sinai chwrai. Hinkhe thinango uansugwi yapri senai chwrai. Aboni bagwino bobo science stream o nawi omo hai kheno yapri sei mano. Aboni bagwi thinango kaisa bini chwngsasa wngwi wngna tongmani. Hakheno achomsa lama kwcharo tamo jani wngkha. Hinkhe bini thwimano khwnawi chwngbo belai kheno uanakha, khabo khamkha. Aboni bagwino paithak bini lama jorao phano chwng bono tamo hwnani kaham kheno thangthung hwnwi nairuknani phaikha ta. Hingke bo agi je school o tongphuru rogo wara walaimung do to tong. Omo hai kuno complain rok phai? Kuno complain bo kwrwi, bini class teacher ni thani phano hindi, bini bayap kiching rokni bisingtwi phano hindi, mane mungsa phano omo hai complain hamya sok phaiya. Omo hai khe chwrai belai kaham, kha sinai chwrai. Abo se. Hingke sir, nini sinimung? Ani khe, ang khe Yakhli Academy ni Vice Principal Sasikanto Chakma. Hambai sir. Chwraino je GB sak ham nogo je postmortem bagwi tubujakmani je mini phone rogo kuno da mankha je mini phone o jaga rogo. Phone rogo hwnkhe ang phone tei se ma tangya. Ma tangya. Police ni yaphao se. Police ni yaphao. Ang ma tangya phone. Ne tabuk successful wngkha je o je postmortem khaima rok. Postmortem khaima ta ang to khnaya kho. Ang successful hinwi saimaya kho. Ya bo police rok kuno sa saka norokno? Ani bini kaka song sikena, ang to khnaya phang man, ang to bini ma. Hingke borok no nai kene, ang to borok ipa khna kena. Ang to ani bwsa bwlai ang bahai khe ang nairok manai ba. Abo hai. Nini chwrai jok kebo bulai ma to kwrwi nyan le? Ani chwrai kebo bai bulai ma kwrwi, ang able promise gosai mana ang. Je judi aswk swngna muchung khe Yakhli school ni principal songrokno phano swngdi, age student tongnai rokno bo swngdi, pura swngwi mano, kunu aphai kwrwi. Hinkhe je borok bo swngtang mano oinai ta wngjak. Je mini purse bag o je photo bwrwi bai kwbakjak khe mano. Abole ang oro si mano. Mano. Bini babu no ang bini purse bag o twma tongma se ang purse bag nana bo muitok kwrwi a jaga o. Hinkhe bini purse bag o twma tongma se rang tongo hinwi sao. Hinkhe bini purse bag o tamo tamo tongnai ni check khlai ma se photo mano bwrwi bai kwnwi ni. Ang abo bwrwi ang siniya. Siniya na nwng? Wahai phano nono nukha bini school o pornai rok. Nukya kho ang bini. Je mini bara gana o tongnai mini dol no nwng swngya naikhe o bwrwi ni photo sobo. Ang kebo no swngwi nai se ang oro si nukphaiya abole. Oro si nukphaio na? Oro si nukphaiya ang GB nak sak nai hinwi nogo. Jokhon de ani cherai no mane kwthwi room o rohorkha, er pore khe chwng check khlai lai nai lai phujo nugo. Ang bini babu saka ta, bini babu bini bag o tam tam tong check khlai nai lai, a rang rok bidi khlai da di. Hinwi mansi tam tam tong hinwi mansi bini purse bag o puisa mano. Puisa bo tong tongo no. Puisa tong. Puisa to bo buini tok khauya. Ang bumano kalangwi thang, abo ang gosu. O bwrwi le mini school o da pori khena, je Yakhli school o. Yakhli school o pori hinwi sao bini dol song. Bo kha o bwrwi khe bara rok tong khna? Bwrwi hinkla day scholar tong hinwi khna o. Day scholar na? Kintu ang khonani bwsa hinwi le ang siniya kho. Khonani. Nge mini bagwi de nini cherai thwikha na, tamo nwng tamo wansuk? Ang wansukha ani cherai le rang ni bagwi crisis khe thwiya na. O bwrwi ni bagwi suicide khlai thwikha na hinwi ang. O bwrwi ni bagwi na? Hinkhe ang o bwrwi no naina muchungo ang kisa. O bwrwi no na? Ang bono case bo riya, kus bo riya, phano ang naina muchungo. Hambai. Homa sagi bwtwi tongmani chwrai. Bo chwrai hwnkhe to khub polite, humble, tai boni parents ni kunu against thangnani kunu wngya, chwrai phuru simi chwng bono nugwi phaio, ang bukura thai tangwi chwng hanta bara ma hai gamli chikin kaklai chini kaka tong nai nogo thang thangwi naijajao. Kulai ang khe chwng jono waisa pusao. Tei lekha rok bo kunu compromise kwrwi, bo belai lekha kwrwng no. Phiya ba chwng chini expectation ni bara maya phano boni cherai thani a je tumung, jeta dal bidal swngchar ni a tumung rogo nungma kwlaiya tak porjonto. Khe bo je kunu para rogo bui bai walaio ba suklaio hinwi. Na, boni amai kunu tumung kwrwi, na nukhungo, na institute o, na friend circle o, bo just boni jekunu problem no bo solve khlainai khe bo humble wngwi tong, tei bo aro kun dino boni avenging, jeta boni rag, kun dino bo amno krud no bo kunu prokash khlai. Hingke je bono ba bo tamoni bagwi le suicide khaimani, je mini purse rogo ba bwrwi ni kaisa photo nukha, obo twi da bo wngkha na, na khe bera khe phai da bo suicide khaikha. Abo nini wansukmung tamo? Ani wansukmung aro thani hingke je khwnamani mote eba ang aro bastobo ang sthaio kwrwi phano, phiya ba naikolwi naikha khe generally chwng amono sondeho khlaio. Phiya ba chwng a borokno ang personally siniya, siniya phangwi mankha na boni tongmung chamungno. Kintu generally chwng amono wansugo jeta boni kunu aro attempt to suicide khlainani abo yak tongo, boni intention eba bo aro yak tongma hai wngjagwi chwng kha kao. But ani personal intrigue sao aro tongwi mano, phiya ba abo bo bwrwi buchiya phangwi tongkha na, kintu bono a system o tlangnani bagwi boni kunu kaisa intention tlangkha na, jeta bo ani babu tini jora tei o step najakha. Agi bo kunu tension rogo, nok rogo kunu tension ni bagwi rogo kunu kok bo jang khe omo hai wng tongo, omo hai wng tongo. Bono Bono tension rwnani kunu lama kwrwi. Je sano bono buma buphasong otirikto chesta khlaio, buchusong, biyong okra, mwkhwtwng phalwi, thaikwthwng phalwi, bono pornani chaitogo, bono kunu amai khlainani kunu sombobota nukya kho chwng tabuk kotor. Omo para o? Omo wngkhe Melsi, para kwtal wngjago, Ompi. Omo thwinani tamo kwlai? Ang thwinani hwnkha khe, boni busu hwnkhe ani amani dada, second dada, ang boni bukhura halogo.